15 Januwale paliponse chaka china chilichonse, Amalawi motsogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera amafika kumalo ano kudzakumbukira mbusa yemwe anamenyera nkhondo ufulu wa dziko lino. Dzina langa Blessings Cheleuka. Tiye ndikhale limodzi. Padakali pano a President akhale akufika nthawi ina iliyonse kuti mwambo umenewuwo uyambe. Tikakamba za nyengo lero kuno ku Chiradzulu, nyengo iliko bwino, kwafunda, zomwe zapangitsa kuti dzuwa likuwomba koma osakhala mochita kuvuta kwenikweni. Anthu akhala momasuka bwinobwino, chilichonse chili mchimake, ndipo mwambowu ukuoneka kuti ukhala mwambo wapamwamba. Tsiku la lero ndi tsiku lopambana kwambiri mu mbiri ya dziko lino, makamaka tikaunikira za ufulu wa dziko lino mzaka za ma 1915, 1914. Nthawi imeneyoyo kunali ndithu mbusa John Chilembwe yemwe anali ndi gulu lomwe amafuna ndithu kuti Amalawi, nthawi imeneyo dziko lino likutchedwa Nyasalande, amafuna ndithu kuti anthu akhale pa ufulu odzilamulira okha, anthu asamagwiritsidwe ntchito thangata, komanso anthu mwaufulu ndithu. Nde ngakhale nkhondo imeneyi mwina sinakwanitse kukwaniritsa zokhumba za mbusa John Chilembwe nthawi imeneyo, komano kunayambitsa khumbo mkati mwa anthu kuti yeah, ndizotheka kuti ngati Amalawi kumadzilamulira tokha. Nde tikhale tikucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana omwe akhale akutambasula zambiri za tsiku la lero. Ndakulandirani mayi, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino, kaya inu? Ndikumbutseni dzina lija. Ine dzina langa ndine Dr Elizabeth Gomani Chindevu, amene ndili mmodzi mwa alembi ku Unduna wa Maboma Ang'ono, Umodzi ndi Chitukuko ndi Chikhalidwe, koma kwenikweni ineyo ndili kumbali ya umodzi ndi chikhalidwe. Umodzi ndi chikhalidwe. Tikayang'ana nsanamira imeneyo ya umodzi ndi chikhalidwe, mukuona kuti mwambo wa lero lokumbukira mbusa John Chilembwe ndi wofunika bwanji ku dziko la Malawi? Mwambo umenewu ndi ofunikira kwambiri ku dziko la Malawi chifukwa chili ngati chiyambi cha kupeza ufulu wodzilamulira tokha. Monga mukukumbukira bwino lomwe, mbuyo mu dziko la Malawi inali pa ulamuliro wa atsamunda, ndipo John Chilembwe ndi mmodzi wa Amalawi amene anali woyambirira kulimbana ndi atsamunda kuti Amalawi tipeze ufulu ndi kudzilamulira tokha. Nde poyang'ana mbali imene ya mgwirizano ngati dziko, mwina munayika mfundo zanji poonetsetsa kuti anthu azipembedzo zosiyanasiyana, anthu azikhulupiriro zosiyanasiyana, angakhalenso anthu azipani zosiyanasiyana abwere momasuka kumwambo oterewo? Ngati boma, molumikizana ndi ampingo wa PIM, tinayitana onse Amalawi onse, aliyense, posatengera kuti kandi wachipani chanji, kandi wachipembedzo chanji, kapena ndi wa mtundu wanji, chikhalidwe chotani, aliyense Mmalawi ndi woyitanidwa, chifukwa ufulu umene tikunena apawu ndi ufulu wa Mmalawi aliyense posatengera chipani, chipembedzo kapena chikhalidwe, ngakhalenso kuti amachokera chigawo chanji mdziko muno. Aliyense ali womasuka, ndipo aliyense takhala tikumanena pa MBC kuti aliyense akuyitanidwa kubwera kumwambo uno, ndipo tikhulupirira kuti aliyense amene ali ndi kuthekera wafika pamalo pano kuti mwambowu tipange tonse limodzi. Mwina mungakhaleno ndi uthenga wanji? Ena sanabwere, ena kutitsatira pa wireless, ena kutitsatira pa television. Mungakhale ndi uthenga wanji wa tsiku la lero lapadera pa 15 January chaka chino 2025, tsiku la Chilembwe? Lero pa 15 January, ife aku Unduna wa Maboma Ang'ono, Umodzi ndi Chikhalidwe, kuyimira boma, tikufuna timeme Mmalawi aliyense, ena amene ali pompano komanso ena amene ali ku manyumba, ena mwina akumvetsera kapena kuonera pa TV. Iyi ndi tsiku lopambana kwa ife tonse Amalawi, chifukwa ndi tsiku limene linali loyamba linakhazikitsidwa kuti Amalawi tizikumbukira kuti ufulu umene tili nawo ena anawukhetsera mwazi. Ndipo pa chifukwa cha ichichi tikuyenera kuti tonse tigwirizane kumanga mfundo imodzi kuti titukule dziko lathu la Malawi mwamtendere, mwa umodzi. Zikomo. Ndathokoza kwambiri. Amenewo ndithu ndi mmodzi wa akuluakulu kuchokera ku nduna wa maboma ang'ono. Iwo atsindika kwambiri kuti amayang'ana kwambiri za umodzi ndi chikhalidwe. Nde mukukamba kwawo atsindika kufunika kwa mgwirizano, kunena kuti mwambo umenewuwo sikuti ndi wachipani kapena mtundu wina uliwonse wa anthu, aa, umenewuwo ndi mwambo wa dziko la Malawi. Anena kuti ndi tsiku lofunika kwambiri mbiri ya dziko lino, kuti ufulu omwe tikusangalala nawo ngati dziko, ufulu omwe tikusangalala nawo ngati Malawi, pali ena ake ndithu anakhetsa mwazi kuti tsiku la leroli tikhale ndi mtendere umenewo. Panopa ndili ndi nduna ya maboma ang'ono, olemekezeka Henry Chimwendo Banda. Ndakulandirani. Richard Chimwendo Banda mwachula Dzina la chimwene yanga. Henry, zikomo kwambiri. Tathokoza. Tsiku lino ndilofunika bwanji? Reverend John Chilembwe mu mbiri ya dziko lino sadzafufutika. Ndi munthu amene anaonetsa kuti uzikhala m'Malawi ukonda dziko lako, uzikhala m'Malawi amene utakhala tolo wachita bwino, uzikumbukira anthu ena. Anali ophunzira, anakwerako ndege kupita ku America, koma anakasiya zonse zija kuti adzakhale omenyera ufulu Amalawi anzake. Zizitiphunzitsa ngati Amalawi kuti pali zina zimene zingathe kutipweteka, kuti wawa, koma ngati wanthu tidzika dziko lathu patsogolo. Ndeni munthu mmodzi amene ali symbol kapena chionetsero cha munthu wodzipereka, wokonda dziko lake. Chifukwa chake a President Achakwera ulendo uno mwina ndi wa number 7 or 8. Ali kutsutsa boma amabwera, ali president amabwera. Amalemekeza chimene chocho kuti sizingatheke Chilembwe Day ino usapita, chifukwa amamuzindikira Chilembweyo ngati wofunikira kwambiri. Ndaonako china cha chilendo kwambiri ulendo uno, sindinaone makaka azipani. Timatero kunena kuti pazikhala nthawi inake kuti Amalawi kungokhala pamodzi, osamakumbutsana iwe ndiwe wakuti, iwe wakuti, iwe ndiwe Mchewa, ndiwe Mtumbuka, iwe ndi wa UTM, wa MCP, wa DPP. Tizikhala ngati Amalawi nthawi zina. Fa Chilembweyo kumene amamenyera ufuluwo kunalibe MCP, kunalibe DPP, kunalibe UTM, analibenso chipani, anangokhala mbusa. Ndi izikhalapo nthawi yonena kuti tidziyewala zoti ndife ndani kumbali ya zimene timakonda, koma kuti ndife Amalawi, kuti tipite mchitsogolo. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. Zikuoneka kuti a President akhale akufika pompano pompano. Amenewo ndithu ndi nduna ya maboma ang'ono, Richard Chimwendo Banda, omwe ndithu amayankhulapo pa kufunika kwa tsiku limene lilo. Akambapo chinthu chofunika kwambiri chomwe anena kuti zikuoneka kuti kwa nthawi yoyamba taona kuti palibe makaka azipani. Patakali pano President akubwera ndithu, galimoto zomwe zanyamula President zikufika. Akafika pakhale mwambo oyala nkhata ngati ntchito imodzi yolemekeza ndithu mbusa John Chilembwe, yemwe anagwira ntchito yotamandika kumenyera ufulu koyambirira zaka zochuluka kalekale, 1915 kalekale, komwe ndithu anatsogolera gulu lolimbana ndi azungu. Poyankhulapo Achimwendo Banda anatsindika kunena kuti President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, amalemekeza kwambiri mbusa John Chilembwe, ndi chifukwa chake amakhala kubwera kuno chaka ndi chaka kudzatsogolera mwambo ngati umenewo. Amabwera adakali ku opposition, ali leader of opposition, amabwera ali president. Choncho walimbikitsa Malawi onse kuti ayi, tsiku ngati limeneli tiyeni tizigwirana manja limodzi, osaonetsa kuti ayi, ine ndi wachipanichi, ine ndi wa mtundu, ine ndimakhulupirira izi, mwina muchipembedzo kaya pandale, koma kuti ngati Amalawi tiyeni tizigwira kugwirana manja, kuyenda ndithu ngati ana kamodzi, kukumbukira tsiku limene lilo la John Chilembwe. Ndiye pang'ono ndi pang'ono magalimoto akubwera ndithu omwe wa dziko lino ndi akuluakulu ena. Pali anthu osiyanasiyana, ndaonapo mafumu ochokera kuno komanso angakhale mafumu amadera ena osiyanasiyana. Ndaonapo atsogoleri a mipingo, atsogoleri a zipani, onse ali kuno, nduna za boma, aphungu aku Nyumba ya Malamulo, madera ozungulira Chiradzulu, angakhalenso Mulanje, Phalombe, onse abwera kuno ndithu kudzaonerera mwambo umenewuwo. Posachedwapa ntchito ikhala yoyamba kuyala nkhata ikhala ikuchitika, ndipo kenako kudzakhala mwambo wa mapemphero. Akangofika President pamakhala ndithu fanfare limene limakhala lipenga la ulemu losonyeza kuti President wa dziko, mtsogoleri wa dziko wafika pamalo. Zikatero Kudzakhala ndithu nyimbo ya mtundu wathu kutsekulira zonse, kenako kuzakhale pemphero lotsegulira mwambo. Zikatha zimene, pasiyanasiyana omwe ali pa mndandanda oti ayale nkhata pa chikumbutso chomwe chinamangidwa chokumbukira Mbusa John Chilembwe. Ndi malo omwe alinso mu mbiri ya dziko lino, chifukwa kuli mwala wodziwika bwino kwambiri omwe amautchula kuti Sanjika Rock. Anthu amabwera kuchokera m'mayiko osiyanasiyana kudzaona. Limenelo ndithu ndi lipenga la ulemu kusonyeza kuti President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, wafika pamalo ano. Akupereka chanza kwa akuluakulu a mpingo umenewu. Anthu ndithu mbali inayo akuyang'ana mwachidwi, kuonerera kuti lero kukhala mwambo waukulu umenewu, mwambo wapamwamba. Nyimbo ya mtundu wathu kusonyeza kuti mwambo tsopano wayambapo. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, let me now call upon Bishop Stanzio Skilo and Sheikh Swalehe Chilundu to open our commemoration with Bishop Skilo and Sheikh Chilundu. Tiyeni titseke maso kuti tipemphere. Mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Mulungu wamphamvu zonse, ndinu wodabwisa, ndinu wokhulupirika. Tili kuno ku boma la Chiradzulu. Pamwambo umene umachitika pa chaka china chilichonse, pamene Mbusa John Chilembwe, amene anamenyera ufulu dziko lino la Malawi. Mulungu wamphamvu zonse, tisanayambe china chilichonse, tikupemphani inu Mulungu kuti mutisogolere, mukhale pakati pathu. Ndikupemphera mu dzina la Yesu Khristu wa ku Nazareti kuti mwambo uno umachitika pa chaka china chilichonse. So chaka chino, Ambuye, wachitikanso pa date ya lero. Tikupemphera mu dzina la Yesu, mutu wa chaka chino, "Bwerani kwa ine kuti mupumulitsidwe", uthenga umene ukuchokera pa Mateyu chapter cha 11 verse yake ya 28. Tikuthokozani Mulungu wamphamvu zonse, tikuyamikani. Ndikaona Mulungu, pamwambo uno pali mlendo wolemekezeka, tate wa dziko lino la Malawi, purezidenti wa dziko lino la Malawi. Mulungu, ndikupemphera ali pakati pathupa kusogolera mwambo onse uno. Ambuye, pa chipilala ichi pozala nkhata, ndikupemphera kudzoza kwa mphamvu ya Mulungu kumkhuzi Ambuye mtsogoleri wa dziko lino, alankhule ndi mphamvu yochokera kumwamba. Tikuyamikani, tikuthokozani chifukwa cha zimenezi. Sanabwere okha purezidenti wayi, abwera ndi First Lady wa dziko lino la Malawi, Madam Monica Chakwera. Ndikupemphera Yehova kuti Mulungu dalisani china chilichonse chochokera pamalo ano. Pano pali anthu osiyanasiyana, pali nduna zaboma, komanso Mulungu pali mafumu, magogochalo alipo mpano, komanso pano pali ma DC, ma DC mu dziko lonse lino la Malawi, osayiwalaponso a DC athu a district ya Chiradzulu, Bambo Francis Matewe, amene akhala kuyenda kupanga mapologalamu pano pa Chiradzulu. Ndikupemphera chisomo cha pa inu Mulungu chikhale nafe pa tsiku la lero. Tisogolereni pa china chilichonse chochitika malo ano. Tikuyamikani, tikuthokozani chifukwa cha zimene, Ambuye, chifukwa tikachoka pa malo ano tipitanso kuja ku holo kumene kukakhale zolankhulalankhula. Tikupemphani Yehova Mulungu wankhondo, mu dzina la Yesu, tikangomaliza china chilichonse chitimangirire ngati Malawi. Malawi, monga mukudziwa Mbuye, ndi dziko limodzi. Tikuthokozani, tikuyamikani chifukwa cha chimenechi. Mulole kuti umodzi uzikhala pakati pathu. Mu dzina la mphamvu la Yesu tapemphera ndi kukhulupirira zimenezi, amen. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. يا حي يا قيوم، يا رحمن يا رحيم، يا فاطر السماوات والأرض. Matamando ndi mayamiko zonse zikhale kwa inu Allahu subhanahu wa taala, Mulungu wokhala kumwamba, Mulungu mwini mtendere, ndipo mtendere weniweni umachokera kwa inu Allahu subhanahu wa taala. Ndinu wachisoni ndi chifundo chodzaza, komanso ndi inu amene munalenga dziko lakumwamba ndi dziko lino lapansi ndi chilichonse chimene chikuoneka pakati pa mayiko awiri amenewo. Allahu subhanahu wa taala, mu nthawi ino tikufuna tikupempheni kuti mutsogolere mkumano umenewu, mukhale chiwongolero cha mkumano umenewu pamene tikuyamba mwambo wathu mpaka kumalekezero. O Allah, mtendere umene tili nawo, ufulu umene tili nawo mdziko lathu lino la Malawi, dziko lokometsetsa, maufulu osiyanasiyana, kaya akalankhulidwe, kukhalirana limodzi, kaya ufulu wa chipembedzo, chifukwa cha inu Allahu subhanahu wa taala munamulola Mbusa John Chilembwe kuti amenyere ufulu umenewu ndi cholinga choti Amalawi onse kutsogolo adzakhala pa mtendere, nthawi imene atsamunda anatipatsa nkhanza zosiyanasiyana. O Allah. Tikufuna kuti bata ni mtendere lipezeke muno mMalawi, makamaka pa utsogoleri wathu wa State President wathu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, kuti chilichonse chikhale mchimake, chilichonse chikhale mwaubwino ndithu. O Allah, tikukupemphani kuti mMalawi muno mukhale chimvano, mMalawi muno mukhale chimango, mMalawi muno mukhale kugwirizana, musakhale kugawikana kapena kuonerana m'mitundu kapena mzigawo zimene timachokera. Tikatero ufulu wathu ukhala kuti wasokonekera, kotero kuti Mbusa John Chilembwe zimene anafuna sizingakhale zimenezo, koma anafuna mMalawi aliyense akhale ali pa mtendere, ali pa ufulu. Pomaliza penipeni, ndimafuna ndipemphe kuti Amalawi tonse tiyeni tikhale Amalawi abata. Timpemphe Chauta wathu wakumwamba nthawi zonse. Iye ndi Chauta wamtendere, iyeyo ndi Chauta wabwino, and chimene amafuna pa ife tikhalenso anthu amtendere, tikhalenso anthu abata. Ife ngati Amalawi timadaliratu ulimi. Choncho Allahu subhanahu wa taala, tikukupemphani kuti mutipatse mvula yabwino, tikukupemphani kuti mutipatse mvula ya madalitso, chifukwa zikatero tizakhala ndi chakudya chochuluka, mavuto ena adzakhala kuti akuchepa. Nasalu llaha subhanahu wa taala biasmaika alhusna wa sifatika alulya. Tikukupemphani Allahu subhanahu wa taala zonsezi kudzera m'mayina anu amene ali abwino komanso mbiri zanu zimene zili zapamwamba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma amin. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Right Honorable Catherine Gotani Hara, Speaker of the Malawi National Assembly. Your Lordship, Rosini Robert Zikamanda, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi. Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture. All the Cabinet and Deputy Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Reverend Wilson Mitambo, President of the Providence Industrial Mission, the officiating clergy, and all the religious leaders here present. General Dr. Paul Valentino Phiri, Commander, Malawi Defense Force, Ms. Mrs. Merlyne Yolamu, Inspector General of the Malawi Police Service, and all the service chiefs here present. Honorable Joseph Mwanamvekha, MP, representing the leader of opposition in Parliament, all the political leaders here present, Your Excellency Dr. Nancy Saungweme, Ambassador of the Republic of Malawi, to the Ambassador of the Republic of Zimbabwe to Malawi and Dean of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present, Your Majesties Inkosi Yamakosi M'mbelwa 5, Inkosi Yamakosi Gomani 5, Paramount Chief Lundu, Paramount Chief Kawinga, Paramount Chief Chilemaembe, Paramount Chief Kaduya, all the representatives of the Chilembwe, Malekebu, and Kufa families, Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party South, and all regional members here present. Honorable McTimes Maloa, Member of Parliament for Chiradzulu Central, and all the members of Parliament here present. Councillor Patrick Chintengo, Chairperson for Chiradzulu District Council. Senior Chief Mpama, and all the traditional leaders here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Let me warmly welcome you to Providence Industrial Mission here in Chiradzulu district. Today, we have gathered to commemorate the life and legacy of Reverend John Chilembwe, a towering figure in our nation's history. In January 1915, Reverend John Chilembwe, a visionary pastor, became the first Malawian to lead an uprising against the oppressive yoke of colonialism. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, while the uprising tragically resulted in his death, it served as a beacon of hope, igniting the flame of resistance that ultimately paved the way for our cherished independence. Chilembwe's courageous act sowed the seeds of freedom that continue to germinate and flourish in the hearts of all Malawians. Chilembwe's sacrifice, Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, serves as a painful reminder by our fathers in their unwavering pursuit of liberty and justice. Let us honor his memory by upholding the values he championed, and that is courage, resilience, and the steadfast belief in all Malawians' inherent dignity and worth. This day is commemorated through the laying of wreaths and prayers. His Excellency and the First Lady will lead the Malawi nation in paying homage to Reverend John Chilembwe and those who died during the uprising by laying the first wreaths here at the Memorial Tower. Wolemekezeka President athu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera ndi mayi wa fuko lathu, Mayi Monica Chakwera, alendo onse olemekezeka, amayi ndi abambo, ndikulandireni kuno ku Providence Industrial Mission mboma la Chiradzulu. Lero tasonkhana kuti tikumbukire moyo wa Mbusa John Chilembwe, munthu wodziwika bwino mbiri ya dziko lathu. Mchaka cha 1915, mbusa wamasomphenya a Chilembwe anakhala Mmalawi woyamba kutsogolera polimbana ndi goli lopondereza la atsamunda. Ngakhale kuti ntchito yolimbana ndi ulamuliro wachitsamunda inadzetsa imfa yake momvetsa chisoni, kunakhala ngati nyali ya chiyembekezo kuyatsa moto umene unatsegulira njira ya ufulu wathu. Kulimba mtima kwa Chilembwe kudafesa mbewu zomenyera ufulu zomwe zinapitirira mitima ya mibado ya mtsogolo ya Amalawi. Nsembe yake ndi chikumbutso chomvetsa chisoni cha mtengo waukulu umene makolo athu analipira mkufunafuna kwawo ufulu ndi chilungamo. Tiyeni tilemekeze chikumbukiro chake potsatira mfundo zomwe adalimbikitsa, ndizo kulimba mtima, chikhulupiriro chosagwedezeka ndi ulemu wa Amalawi onse. Posakhalitsa, mtsogoleri wa dziko lino ndi mayi wa fuko lino, Mayi Monica Chakwera, atsogolera mtundu wa Amalawi pokumbukira malemu Mbusa John Chilembwe ndi ena amene anaphedwa mu chaka cha 1915 pamwambo oyala nkhata. Ndiloleni tsopano mwaulemu kuti nditane mtsogoleri wa dziko lino, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ndi Madam Monica Chakwera, mayi wa fuko lathu, kuti ayale nkhata zoyamba. Distinguished guests, ladies and gentlemen, with great humility, allow me now to call upon His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force, and Madam Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi. Apapa ndithu atenga nkhata kupita kwa President wa dziko lino komanso mayi wa dziko lino, Madamu Monica Chakwera, ndi omwe ayale nkhata zimenezi koyamba. Omwe mukutitsatira pa wailesi, makamaka padakali pano President wa dziko lino Dr. Lazarus Distinguished guests, ladies and gentlemen, a gentle reminder that it is only His Excellency and Madam Monica Chakwera who will receive their wreaths at the podium. The rest will be at the end of that red carpet facing troops carrying wreaths. And also, let me remind you that it is only His Excellency and Madam Monica Chakwera on top of the table. The rest will lay them down. Next is General Dr. Paul Valentino Piri, Commander of the Malawi Defense Force, and Mrs. Merlyne Yolamu, Inspector General of the Malawi Police Service. Mwambo woyala nkhata, ndipo tinenetu kuti mwambo umene uwo ukuchitika pamutu wonena kuti "Bwerani kwa ine kuti mupulumutsidwe", mutu omwe watengedwa pa Mateyu 11 verse 28 mpaka na 31. Ndipo yemwe akuyendetsa zonsezi ndi Captain Tadziwana Kapedi kuchokera ku MDF. Reverend Wilson Mitambo. Industrial Mission and Mrs. Fane Mitambo. Next is Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture. ya maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, Richard Chimwendo Banda ndomwe akukayala nkhata tsopano. Ndi mwambo omwe wabweretsa Amalawi ochokera m'madera osiyanasiyana pamodzi, anzathu ogwira ntchito za malamulo, aphungu a ku nyumba ya malamulo, mafumu ndi ena ambiri. Next is Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet. Dzuwa lidakalipo ndithu, koma sikuti kuchita kuvuta kwambiri. Nkhata yathu yotsatira amene atiyalire ndi amfumu a Kumitete komanso amfumu a Mkwayira, kuyimirira banja la Busa John Chilembwe. Awiri watu ayala nkhata imodzi limodzi. Next to lay a wreath is Mr. Jimmy Kolea Mpatsa, representing the Malikebu family. Jimmy Koleya Mpatsa ndomwe akukayala nkhata tsopano. Iwowa akuyimirira banja la Amalikebu. Pomafika pano nkhata zochuluka zayalidwa ndithu. Oyambirira kuyala anali mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi wa dziko lino, Madamu Monica Chakwera, ndipo taonapo anthu angapo monga Catherine Gotani Hara. Omwe ndi a Speaker a Nyumba ya Malamulo. Amenewa anapitanso ndi a Chief Justice Rizine Mzikamanda. Nkhata zathu zotsatira amene adzatiyalire ndi Mr Grey Kufa ndi Mr Lester Njilima, kuyimirira maanja a Kufa komanso Duncan Njilima. Amenewa akuyimirira banja la a Grey Kufa makamaka komanso Next wreath Chilima. is Honorable Joseph Mwanamveka, MP, representing the Leader of Opposition in Parliament. Mwanamveka amene wawa ndi phungu, koma apapa akuyala nkhata akuyimirira mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma Nyumba ya Malamulo, omwe ndi a Dr George Chaponda. Next is Honorable Matimes Malowa, Member of Parliament for Chiradzulu Central Constituency. Central Mission, ndipo pali chipilala chokongola kwambiri chomwe chinapangidwa ngati chikumbutso cha Mbusa John Chilembwe komanso anthu onse omwe anafa mu nkhondo imeneyi 1915 yolimbana ndi atsamunda. Next is Reverend Professor Billy Gama, Chairperson, Malawi Council of Churches. ya nyumba imene. Ndi chifukwa chani a President amanena kuti akasayinire buku kumene kula alendo? Ah, nyumba imeneyi ndi nyumba ya mtengo wapatali kwambiri imene ikutiumbira mbiri yapaderadera ya malo ano komanso ndi utumiki wonse wa Providence Industries Mission. Nyumbayi inamangidwa ndi Dr. Daniel Sharp Malikebu, makamaka pa nthawi imene malo ano anawonongedwa ndi asamunda atatha kuombera tchalitchi lalikulu limene John Chilembwe amalimanga, anthu ena atatha kuba njerwazo, ndipo patapita 6 years anthu asakupemphera pamalo ano. Zinachitika kuti anthu ena olimba mtima a PIM anachita apply kuboma kuwapempha kuti, "No, sitilinso anthu ankhondo nthawi ino. Ifeyo pepani, sitizachitanso nkhondo, koma ndife amtendere. Mutilole tiyambe kupemphera mwamtendere, molemekeza Mulungu, kuwakokera anthu athu kuti akapulumutsidwe." Kuyambira nthawi imeneyo, boma litavomereza kuti mpingo uyenekanso kupita patsogolo, ndi pamene Malikebu anabwera nayamba kumanga ma buildings. Ndipo mkati mwa ma buildings oyambawa, imodzi mwa iyo ndi Pastors House imene imasamalira mbusa amene akukhala pamalo pano ngati president. Nyumbayi inamangidwa ndi hafu za njerwa zochokera ku tchalitchi loyambalo. Oh. Ndipo zitachitika izi, zinaoneka kuti njerwazi sizinakwanire. Anapeza mwayi naumba njerwa basi, napitirizanso nyumbayi mpaka amene ali ku Aida Chilembwe Technical College. Tikuganizanso zopanga theology yayikulu kwambiri imene anthu azaphunzira, kutenga ma degree, ngakhalenso ndi ma professional osiyanasiyana pa nkhani ya maphunziro. Chabwino, ine ndathokoza kwambiri. Ndikukhulupirira kuti tikapeza nthawi tikhalenso ndi kanthawi kena kuti ticheze, mutambasule zochuluka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, inu sakudalitseni. Pamene papa ndi mmene tachezera ndi mmodzi mwa akuluakulu a mpingo umene wa PIM. Padakali pano a President akhale akufika pamalo pano pomwe pakhale mwambo osayina buku la alendo. Anaperekapo chithunzithunzi kuti nzofunika bwanji kuti mwambo umene uwo uzichitikira mnyumba imeneyi. Tili pompano ndithu kukupatsirani zonse mmene zikuyendera. Nyumba imeneyi yanena kuti inamangidwa zaka za ma 1926. Ndithu ndikalekale, koma ikuonekabe ndithu yamphamvu. Apapa omwe mukutitsatira pa wireless MBC Radio 1, tayenda kuchokera malo aja omwe tinali kuja komwe kumachitika mwambo oyala nkhata, ndipo tayenda ndithu kufika kumalo kuno komwe ndi kunyumba komwe mbusa wa pamalo pano amayenera kuti adzikhala, yemwe akutsogolera mpingowu pa nthawi imeneyo amakhala nyumba imeneyiyo. Nditayenda kufika kumalo kuno, padakali pano anthu omwe anali kuyala nkhata kuja akhamukira mbali ya kuno, ndipo President posachedwapa akhale akubwera pamalo pano kuti asayine buku limeneli la alendo. Ndili ndi mtolankhani wathu Secret Segula, wakhala wakutsatira ntchito yonse yomwe yakhala ikuchitika bwino. Tatipatse chithunzi kuti zayenda bwanji pamafika pano, watolapo ziti nziti? Pamalo pano zinthu zayenda bwino kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino atafika pamalo pano, anafikira ku chikumbutso chimene anamangira Dr. chimene anamangira Reverend Dr. Reverend Chilembwe ndi anthu ena. Kumeneko anayala nkhata pamodzi ndi akuluakulu ena aboma. Pamalo pano pa chimene chimene chaoneka nchonena kuti pali anthu azipani zosiyanasiyana, koma chimene chili chinthu chabwino kwambiri, palibe amene avala makaka achipani. Anthu onse avala nsalu za John Chilembwe amene amafuna kuvala nsalu, chinthu chimene amachilimbikitsa kunena kuti lero ndi tsiku la mapemphero, chotero kuti anthu amene akubwera kumwambowu akhale atavala makaka a Busa Chilembwe, osati makaka achipani chilichonse, chifanira kuti malo ano olo mwambo uno ndi mwambo wa dziko lonse, osati wachipani. Ndiye ichi chinthu chimene chaoneka kuti ndi chabwino kwambiri, komanso pafikanso anthu azipani zosiyanasiyanaso pamalo pomwe pano ndithu. Tinaona kuti angakhale muzayankhulayankhula matsindika mobwerezabwereza kuti mwambo uwo kukumbukira kwa mbusa John Chilembwe Kuluzanitse mtundu wa Malawi. Mapemphero onse omwe anaperekedwa ndithu anatsindika zonena kuti ndife ana kamodzi, tiwale zipembedzo zathu, tiwale zipani zathu, zikhulupiriro zathu, natimayenda ngati Malawi. Malawi koyambirira, zina zonse zibwera pambuyo. Ukuona kuti zimenezi zitamachitika zithandiza bwanji, makamaka mtendere ku dziko lathu la Malawi? Izizi ndi zinthu zabwino kwambiri, kunena kuti anthu akuyika patsogolo komanso mtendere kusiyana ndi kutsogoza zipani zimene amatsatira zosiyanasiyana. Ndithu. Ndathokoza, ndikukhulupirira tipezanso kanthawi kena kuti ticheze. Zikomo kwambiri. Makhala akuti zimenezi mwina kuyambira padzana kutiuza kufunika kwa bata ndi mtendere, umodzi pamwambo ngati umenewu, komanso lero watipatsa chithunzithunzi kuti kodi zakhala zikuchitika motani. Padakali pano galimoto zomwe zanyamula President wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, zafika panopa. Apapatu mujananenera kuti ndipomwe President wa dziko lino asayinire buku la alendo kusonyeza kuti wafika pa Providence Industrial Mission, PIM, ngati mulendo mu tsiku la lero. Nde alowa mnyumba imeneyi, amakamaka pa khonde pamenepa pomwe pali buku la alendo. Akasayina, ndiye kuti apita mu tent yomwe yamangidwa mwapaderadera, yomwe mukhale mwambo wa mapemphero. So mwambo woyambirira uja timanena kuti unali woyala nkhata. Mwambo wachiwiriwu ndi mwambo osayinira buku la alendo, ndipo mwambo wachitatu, omwenso ndikukhulupirira kuti ukhale utsiriza, ukhale mwambo wa mapemphero omwe kukhale kulimbikitsana ndi mawu a Mulungu komanso zoyankhulayankhula mmene zimakhalira mchaka china chilichonse pa 15 January. Mmene ananenera mtolankhani wathu Secret, anatsindika kunena kuti mwambo wa chaka chino wachitikako ndi chena ya green, ine ndi chene ya red, mmene munthu wazionera. Nde tikachoka pamenepa tikakhale tikulowa ndithu mnyumba imene yamapemphero komwe kukhale zoyankhulayankhula ndi zina zotero. Pokambapo ntchito zochuluka zomwe zikuchitika pano pa PIM, pali ntchito za maphunziro, pali Chilembwe Private Secondary School komanso pali Aida Chilembwe College, kufunitsitsa ndithu kuti iyayi atengepo gawo polimbikitsa ntchito zija za maphunziro, monga mmene mukudziwa kuti ngodya za chitukuko cha 2063 ndi za maphunziro. Ndi padakali pano tikuperekeni kwa anzathu omwe ali kuholoko komwe kuchitike mapemphero. Padakali pano tikupatsireni kumeneko. Zikomo kwambiri, mzanga Blessings Chereuka. Ndiyetu ine ndithokozere zalira, ndipo omvera, ndikulandireni komanso nonse amene mukuonera kanema wa MBC mauno lero pa 15 January 2025, kumene tili kuno ndi ku likulu la Providence Industrial Mission ku Chiradzulu, kumene mtsogoleri wa dziko akuyimika manja mmwamba, kuyimba nthungululu, kusangalala kuti mtsogoleri wa dziko lino wafika mchipinda muno. Ndiyeno mwabwera anthu osiyanasiyana amene abwera, mafumu, komanso mwabweranso azipembedzo zosiyanasiyana amene awuzakhala nawo pa tsiku limeneli. Ndiye monganso amene wanenera mtolankhani wathu Secret Segula, kunena kuti tsiku la lero palibe amene wavala makaka achipani china chilichonse, potengera kuti mapemphero amenewa ndi a mtundu wa Malawi. Choncho anthu avala nsalu zobiriwira kapena kuti za green, komanso nsalu za zofira zimenenso pali nkhope ya mbusa John Chilembwe. Kukamba za nyengo kuno, ayi ndithu, kwawala dzuwa, kwatentha ndithu. Ndiye pakali pano mtsogoleri wa dziko lino wafika ndipo wakhala pamalo ano. Ndiyeno amene akhale akutsogolera zonsezi pamalo ano ndi a Reverend Dr Richard Folokia, ndipo ndikuperekeni m'manja mwawo. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Right Honorable Catherine Gotani Hara, Speaker of the Malawi National Assembly. Your Lordship, Rizine Robert Mzikamanda, Chief Justice of the Republic of Malawi. Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture. All the Cabinet and Deputy Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Reverend Wilson Mitambo, President of the Providence Industrial Mission, the officiating clergy, and all the religious leaders here present. General Dr. Paul Valentino Phiri, Commander of the Malawi Defense Force, Ms. Merlyne Yolamu, Inspector General for the Malawi Police Service, and all the service chiefs here present. Honorable Joseph Mwanamvekha, MP, representing the leader of the opposition in Parliament. All the political leaders here present, Your Majesty Inkosi ya Makosi Gomani 5, Paramount Chief Kawinga, Paramount Chief Chikulamayembe, Paramount Chief Kaduya, Senior Chief Ntwalo, representing His Majesty Inkosi ya Makosi M'mbelwa 5. All the representatives of the Chilembwe, Malikebu, and Kufa families. Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party, South, and all regional members here present. Honorable McTimes Malowa, Member of Parliament for Chiradzulu Central, and all the members of Parliament here present. Councillor Patrick Chintengo, Chairperson of Chiradzulu District Assembly. Senior Chief Mpama, and all the traditional leaders here present. The media, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, Dr. Kondwani Nankhumwa, PDP leader. Your Excellency, mundilole kuti ndikudziwitseni atsogoleri ena a mipingo amene abwera malo ano tsiku la lero. Tili ndi Reverend Dr. Humphreys Ziyambo, moderator CCAP Blantyre Synod. Tili ndi Pastor Vincent Chirwa, Blantyre Baptist Church. Sheikh Jafar Kawinga, Qadria Muslim Association of Malawi. Tilinso ndi Reverend Manso tili Dr. tili ndi Reverend Dr. Dalitso Matekenya, President, Baptist Convention of Malawi. Ndi abusa onse a mpingo uno wa PM komanso ena onse amene sinathe kukwanitsa kuwatchula. Your Excellency, mundilole kuti ndikumbutse kwa anthu onse mutu wa chaka chino umene tikuti, "Come to me and I will give you rest." Bwerani kwa ine kuti mupulumutsidwe. Bwerani kwa ine kuti mupumulitsidwe. Kuchokera pa buku la Mateyu mutu 11 kuyambira ndime ya 28 mpaka 31. Sono, Your Excellency, mundilole kuti tiyambe pologalamu yathu ya mapemphero tsiku la lero. Pakali pano ndipemphe abusa Daniel Nyetula kuti adzayankhule pano Habakuku. Tiyeni tonse mpingo tiyimirire. Tili chimire, tili chimire, tiyeni tinene mawu ochokera m'buku lopatulika, Habakuku 2 verse 20: "Koma Yehova ali mkachisi wake opatulika, dziko lonse lapansi likhale chete pamaso pake." Your Excellency, nthawi ino mundilole kuti tiyimbe nyimbo yathu yoyamba tsiku la lero. Ndipo nyimbo imeneyi ndi nyimbo namba 81. Omwe atisogolere pologalamu ya nyimboyi ndi abusa Omex Ganizani. Abusa Omex Ganizani. Okondedwa mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, tidzayima tonse kuti tiyimbire limodzi nyimbo namba 81 imene yayimbidwa motere: "Ukapenya kwa Yesu uliko moyo, inde moyo tsopano panotu, wolakwira upenya kwa Yesu Mbuyeyo, kuwombola naferatuwe." Tiyime tonse. Ukapenya kwa Yesu uliko moyo wo, inde moyo wolakwira kwira upenye kwa Yesu Mbuyeyo, kuwombola kuwombola nafera tuwe. Wona wona wona. Tikhale. Your Excellency, nthawi ino mundilole kuti ndiyitane atsogoleri a mipingo osiyanasiyana amene atipase mapemphero opempherera magawo osiyanasiyana amene tikukumana nawo mdziko lino. Intercessory prayers. Gawo loyambirira ndi praying for good leadership, wisdom and guidance for a better Malawi, led by Reverend Henry Adam Wasili. Number 2, praying for economic prosperity and development by Reverend Dr. Humphrey Zgambo. Praying for national peace, unity, and reconciliation, led by Pastor Vincent Chirwa, Blantyre Baptist Church. Ndipo number 4, praying for good 2024-2025 agriculture season by Sheikh Jafar Kawinga, Qadiriya Muslim Association of Malawi. Praying for free campaign for all political parties, free and fair general elections, led by Reverend Professor Billy Gama, Chairperson, Malawi Council of Churches. Thanksgiving prayer for Reverend John Chilembwe and other Malawi's freedom foreign heroes, and praying for a spirit of patriotism among Malawians, led by Reverend MacDonald Somanje. Ndikupempheni onse amene amva mayina kuti mubwere kusogolo kuno kuti mudzatipempherere. Tiyamba ndi abusa awasiri, kenako pabwera abusa a Humphrey Zgambo, kenako tidzakhala ndi abusa Vincent Chirwa, kenako Sheikh Kawinga. Ena ndi Reverend Professor Billy Gama, kuzamalizira abusa MacDonald Somanje. Zikomo kwambiri olemekezeka. Tiyeni tigwade, tigonje pamaso pa Ambuye pomupempha magawo atatu amene ali usogoleri wabwino, nzeru komanso chisogozo cha ufumu wakumwamba. Tiyeni tipemphere. Mulungu wachifundo, amene munali, amene muli, amene muzakhalapobe mpaka muyaya, tibwera pamaso panu mogonja komanso modzichepesa. Tikukulemekezani potipatsa dziko la Malawi lokoma lomwe mwayikamo zonse zabwino. Tikukulemekezani Yehova potipatsa usogoleri wabwino womwe munatilankhula kuti inu Mulungu ndiyemwe mumapereka usogoleri uliwonse monga mwa mawu anu amene munatipasa opezeka ku Aroma 13 verse 1. Pitirizani kutikonda potipasa usogoleri monga mwakufuna kwanu, kuti mbali iliyonse yomwe ili ndi usogoleri tipitirire kukhala ndi usogoleri wabwino ndi wachikondi, ndipo Mulungu wopambana akhale mukhale mukutikonza ndi kutithandiza nthawi zonse. Tikukupemphani muyike mtima wathu mzeru zochokera kwa inu Mulungu kuti zitithandize kuumba maganizo athu ndi kutipanga kukhala chotengera mtendere wanu kupita kwa mtundu wanu wokondedwa wa Malawi. Mulungu wamphamvu zonse, tipaseni mzimu wolondoloza kuchita mtendere nthawi zonse. Tilibe kusowa Yehova chifukwa mumatiuza kuti amene akusowa nzeru ayenereka ayipemphe kwa Mulungu. Izi tikuzipeza ku Yakobo 1 verse 5. Yehova, chifukwa cha mawu anu ndi nzeru zanu zopambana zimene mwatipasa, mulole ulemerero wanu, mphamvu zanu zitisogolere mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu Mulungu wathu wamoyo tipempha. Amen. Tipemphere. Wolemekezeka Ambuye Mulungu wathu, mwini ndi kasupe wa chilengedwe chonse, chuma chonse cha mapiri ndi madambo, mitsinje, nyanja ndi zanu, golide ndi siliva ndi wanu. Tikuthokozani chifukwa cha dziko lokongola la chuma chodabwitsa la Malawi, limene lili cholowa cha ife tonse a Malawi. Timamva chisoni chifukwa talephera udindo wathu wosamalira chuma, talephera udindo wathu wosamalira dziko la Malawi, taononga chilengedwe, motero taperewera pa ulemero wanu. Tikupemphani mutikhululukire tonse Amalawi, chifukwa mwina mwadala kapena kusadziwa, mwina mphwayi, kudzikonda ndi ulesi, ifetu tikupitirirabe kuwononga chilengedwe. Choncho tikupemphani Ambuye kuti mukhale nafe mavuto amene tikukumana nafe nawo Amalawi ife. Tikupemphani kuti mutichotsere, kuti tikhale ndi nthawi yabwino chaka chimene chatsopano yokutukula ndi kukweza dziko lathu. Tikupemphera ife tonse, atsogoleri achipembedzo, azipani, mafumu, akuluakulu onse aboma, akaswiri azachuma mdziko lino, kuti tikhale pamodzi, tilimbikitsane, tiyike nzeru zathu pamodzi kukweza ndi kutukula dziko la Malawi. Tikupemphani kuti chuma chathu chimenechi chipite patsogolo, chilongosoke mu dzina la Yesu Khristu. Tiyike nzeru zathu zonse pamodzi, tilimbikire kugwira ntchito, tisiye kuba, katangale, tisiye kumavinavina m'misewu, koma kuti tigwire ntchito zakumunda pamene mvula ili kubwera bwino moteremu, kuti tikolole zakudya zochuluka, kuti dziko lathu likhale pamtendere. Mulungu, mutithangatire ife, popeza mumakonda kugwira ntchito molimbika. Tikhale ndi chikhulupiriro ndi chiyembekezo nthawi zonse. Dalitsani dziko la Malawi, dalitsani chuma chathu ndi nzika zonse za Malawi, mu dzina la Yesu Khristu, Ambuye ndi Mpulumutsi wathu, amen. Atate wathu, Mulungu wathu, tiri kupitirira kuyitanira pa dzina lanu. Tikuthokozani Ambuye Yesu, pakuti inu ndinu kalonga wa mtendere. Tikuthokozani chifukwa cha dziko la Malawi lomwe pakali pano lili pa mtendere. Tikamayang'ana zimene zikuchitika ku Gaza, ku Ukraine, angakhale dziko loyandikana nafe la Mozambique, tikuona kusowekera kwa kupempha mtendere kwa inu, pakuti Mulungu, tikudziwa kuti ife tikakhala pa mtendere, pamenepo ndiye kuti tidzakhala anthu opambana. Mulungu wathu, tili kupemphera kuti tikathe kukhalirana pamodzi monga dziko, popanda kumenyana, popanda kutenga mphamvu m'manja mwathu kudzera mu mob justice. Tikupemphera, Mulungu wathu, kuti mutithandize kuti mutichotsere mantha akuopa anthu amene amatha kuchotsa mtendere wathu chifukwa chakuba. Tikupemphera, Mulungu wathu, kuti mtendere wanu ulamulire pakati pa mitundu yonse ya Malawi, pakati pa zipembedzo zonse za Malawi, pakati pa zipani zonse za Malawi, pakati pa zigawo zonse za Malawi. Mu dzina la Yesu, kalonga wa mtendere, tifuna kutsutsana ndi onse amene safuna mtendere ponyoza, powowoza, poponya miyala, ponyamula zikwanje. Mulungu wathu, tithandizeni kuti ifeyo tikatsate mtendere, podziwa kuti pamene ife tikakhala otsatira mtendere wanu, Mulungu wathu, ife tikalandira madalitso. Lolani, Mulungu wathu, kuti ife tikakhale okupenyerera kwabwino kwa anthu onse, amuna ndi akazi. Tikathe kupenyerera kwa anthu onse omwe ali osiyana ndi ife muchikhalidwe, osiyana ndi ife mu mtundu, osiyana ndi ife m'mayankhulidwe kapena chiyankhulo. Tikupemphera, Mulungu wathu, kuti inu mutithandizenso, angakhale pakati pa mitundu yosiyanasiyana inu mukachite ufumu. Mukwezeke inu Mulungu, mutamandike. Mdzina la Yesu, kalonga wa mtendere, tapemphera, amen. Prayer for good 2024-2025 agricultural season. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mu dzina la Mulungu wachifundo chambiri ndipo wachisoni chosatha. Kuyamikidwa konse kupite kwa Allah, amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi ndi zonse zokhala m'menemo. Tikutamanda Mulungu wathu amene munatipatsa moyo, amene mumabweretsa mvula, mumatipatsa zakudya popanda kusankha. Opemphera ndi osapemphera amalandira mtendere wa Mulungu amene ali mfumu ya chilungamo pa tsiku loweruza. Ya Allah, tikupemphani mutipatse mvula yabwino yosawononga, yoti dziko lathu likhale ndi chakudya chokwanira. Ya Allah, tikuyamika ndi kulemekeza dzina lanu potipasa mtsogoleri wa masomphenya, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, podziwa mavuto a dziko lathu lino, kuti chuma chathu chimachokera mu nthaka, mu ulimi. Muwapatse mzeru zoyambitsa, munawapasa nzeru zoyambitsa ma mega farms amene athandize kupereka chakudya chokwanira kwa Amalawi komanso kubweretsa chuma chochuluka mdziko lathu. Mulungu wathu, pitizani kumudalitsa mtsogoleri wathu kuti masomphenya amene ali nawo okweza ntchito za ulimi apitirire mpaka zaka zambiri zochuluka zikubwerazo. Ya Allah, onse osokoneza dongosolo la ntchito ya ulimi, monga zipangizo za ulimi ngati fertilizer, muwatalikitse ndi mtendere wanu. Ya Allah, amene mupereke mtendere wanu onse osachita chilungamo, mwachosere mtendere wanu onse amene sakuchita chilungamo pa ndondomeko imene mtsogoleri wathu wa dziko wapereka yogawa chakudya, chimanga, kwa anthu ovutika. Amene akusokoneza zimenezi muwapase, musawapase zabwino. Ya Allah, onse opanga katangale pa dongosolo logawa zakudya kwa anthu ovutika muwachose m'mabuku anu amtendere. Ya Allah, perekani madaliso ochuluka ku ntchito ya ma mega farms, ulimi wa mthirira, kuyambisa ma factory opanga fertilizer ndi zipangizo zosiyanasiyana za ulimi kwathu kuno. Ya Allah, chosani kaduka, njiru, dumbo, miseche pakati pathu, kuti ntchito yotukula dziko lathu yomwe President wathu Dr Lazarus McCarthy Chakwera ili pa mtima pake, yokweza ntchito ya ulimi, tiyigwire limodzi mogwirana manja kuti dziko lathu litukuke. Titetezeni kunamondwe amene angaononge zinthu zosiyanasiyana, komanso mphepo za mkuntho zowononga, mutitalikise zimenezo kuti dziko lathu litukuke. Tikupemphani zonsezi mu dzina la Allah, Mulungu mmodzi yekha amene alibe kusankha, sapondereza wina aliyense, komanso samalakwisa pa china chilichonse. Amapereka zimene wafuna mu nthawi imene wafuna, komanso amakweza amene wamfuna mu nthawi imene iyeyo mwini wake wafuna. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mzina lanu ya Allah tapemphera, amin. Ambuye ndi wabwino nthawi zonse. Tipemphere. Olemekezeka Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, ndinu Mulungu amene munaliko, Mulungu amene muliko, Mulungu amene mudzakhala muliko ku nthawi zonse. Ndinu Mulungu amene mmatipasa nyengo. Ndinu Mulungu amene mwatikomera mtima kuti tilowe mchaka cha 2025. Amalawi, chaka chimenechi chakhala chikutchulidwa pafupifupi ndi Mmalawi aliyense. Ndi chaka chimene tikupita ku chisankho. Mulungu wathu, aliyense mtima wake ukugunda, uli mwamba. Kuti inuyo chisankho chimenechi mwafuna kuti chikhale chisankho cha mtundu wanji? Chonyadisa nchonena kuti Amalawi tonse tikuvomereza kuti inu Mulungu ndi amene mmatha kusankha atsogoleri. Ndifukwa chake, Mulungu athu, pamene tafika chaka chimenechi, mutichotsere nkhawa zimene tingathe kukhala nawo, kuti nthawi zambiri chaka cha masankho kumakhala mpungwepungwe, kumakhala kumenyana, kumakhala kulimbirana. Ambuye, musavomere kuti chaka cha 2025 tikhale ndi chisankho chopweteka. Inuyo ndi amene mungadekhese mitima ya Malawi. Lolerani kuti nthawi ya kampeni ikatseguliridwa, aliyense wandale akhale ndi ufulu wokapanga kampeni dera lina lililonse. Mulungu wathu, inu ndi Mulungu amene mmapezeka pena paliponse. Inu mulibe malire. Izi zosankhana mitunduzi zimaononga dziko lathu. Tisayiwale chimenecho, kuti ife tonse tili ndi mawu amodzi amene sitingathe kuwasinthanso: ndife Amalawi. Kaletu dziko lathu timatchuka kuti Amalawi ndi anthu okonda mtendere. Nanga zachilendozi kumamenyana zikuchokera kuti? Inu Mulungu wathu, omenyera nkhondo Mmalawi wina aliyense ndi inuyo. Lolerani kuti nthawi ya kampeni imeneyi zipani zonse ndi atsogoleri awo akondane wina ndi mnzake, popeza inu mukumudziwa kale amene mudzamuyike pa mpando kuti atsogolere dziko la Malawiri. Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, chimene chimadabwisa nkuti atsogoleri azipanizo amatha kukhala pansi nkumapasana moni. Lero si awa tawaona kumwambo wa John Chilembwe, akuluakulu azipani watu alipo mpano, koma owatsatirawo ndi amene nthawi zina amakhala akuyesedwa ndi kuyamba ndewu kapena nkhondo. Ambuye, akhazikiseni mitima pansi, asatero ayi, atenge chitsanzo cha atsogoleri awo chokonda mtendere, pokumbukira mawu aja ponena kuti tonsefe ndi Amalawi. Tikawononga dziko lathu chifukwa cha ndale, tikawononga dziko lathu chifukwa cha kampeni, tidze kuti simutitumizanso kwina, tidzakhalabe mumuno mMalawi, mu dziko taliononga tokha. Ambuyenu, musavomere kuti zoterozo zichitike. Koma chimene timanyadira Amalawi nchonena kuti popeza takudziwani, inu ndi Mulungu wopanda malire, mpezeka pena paliponse pamene pali anthu anu. Komanso, Mulungu wathu, pomaliza ndi pemphero lathu kuti chisankho chikubwerali chizakhale cha free and fair, chizakhale chisankho cha mtendere. Koma si chisankho chokhacho ayi, komanso ngakhale atsogoleri amene anakhazikitsidwa kuti atsogolere chisankho chimenechi, Malawi Electoral Commission, apaseni mtima wodekha kuti nawonso asakhale patsogolo kuti abwerese chipwirikiti, koma akonde Amalawi onse, ndi kudziwa kuti atsogoleri amene angathe kusankhidwawo inu Mulungu mwawavomereza. Tikazakhala ndi chisankho chokoma, chabwino, komanso amene angathe kupambana azakondwere moopa inu, amenenso sangathe kusankhidwa azavomereze kuti sizinatero, mwina iwo anali ndi chiyembekezo china. Komatu, Mulungu wathu, inu ndi Mulungu, mmatiuza ku Yesaya 55 kuja kuti maganizo athu si maganizo anu, nzeru zathu si nzeru zanu. Inu ndi Mulungu amene mukudziwa kale. Titha kulimbana, kukokana, koma inu mwamudziwa kale mtsogoleri amene mu Sepetembayo adzakhale wotsogolera dziko la Malawi. Mulungu wathu, muyambe nafe, muyende nafe, komanso mudzasirize nafe kufikira tidzakhalanso ndi Malawi okomera ife tonse. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi ku nthawi za nthawi, amen. Tipemphere. Atate, ndinu Mulungu wokhulupirika, Mulungu wodabwisa, amene muli, munali, mudzakhalabe mu nyengo zonse. Ndi mawu anu amene amayankhula kuti mu zonse yamikani Yehova. Ndifuna ndikulemekezeni chifukwa cha mizimu ya abale athu amene Yehova anachoka mdziko lino la Malawi. Yehova amene Mulungu wamoyo munawalola kunena kuti athanso kumenyera ufulu umene ife tikusangalala nawo. Ndifuna ndiyitanise mphamvu ya Mzimu Woyera kunena kuti muwalole Yehova ause mumtendere. Mesiya, chikondwerero chathu pamene tasonkhana malo ano sichikhalanso chachisoni ayi, koma kukondwera kunena kuti kumwamba munatipasa anthu oyenerera amene anatipasanso ife ufulu. Kotero Mulungu wamoyo, ifenso ngati dziko sitingakondwere mizimu yawo kuti isause mumtendere. Ndifuna ndipemphere chifukwa onse amene anagwira ntchito mophatikizidwa ndi m'busa John Chilembwe, Mulungu muwayendere mwapaderadera, koposaposa muwatetezere mizimu yawo ndi kuyisamalira kuti Mulungu wamoyo chimene munakonza kuti wakhale adzakhale mu ulemerero wanu. Ndinu Mulungu wadongosolo kopambana. Mulolenso ndipemphere chifukwa cha mbumba imene anayisiya, kuti Mzimu Woyera mulole muyisamalire, isakhalenso nayo mu nkhondo kokanakokana, koma kuti Mulungu wamoyo ikalemekedze dzina lanu, kuti Mulungu wamoyo pakati pawo panabwera hero amene Yehova anatimenyera nkhondo ife tonse mu dziko lino la Malawi. Mulungu, mwayenera, mwaposa, mwapambana. Popanda mphamvu yanu Ambuye tikhala chabe, chilichonse chiwonongeka. Koma ndikupemphera maka kupezeka kwanu inu Mzimu Woyera malo ano, maka mphamvu yanu Yehova ikakhale pamene mukukhazikitsa bata Ambuye pa mizimu ya abale athu amene Mulungu wamoyo adatichoka kalekale. Ifenso amene tili mnyumba ino pamene Mesiya tikupereka ulemu kwa anthu awa, ndikupemphera kuti tipasanenso ulemu wina ndi mnzake, kuti ulemerero wanu ukaonekere, kudziwike kuti inu ndinu Mulungu amene mumakwanirisa. Lemekezani dziko lathu, lemekezani zipembedzo zonse, lemekezani kena kalikonse Ambuye kopezeka mu dziko lathu la Malawi, chifukwa ndinu Mulungu mmodzi amene mumakwanirisa kena kalikonse. Mwapambana, mwaposa. Inu Mzimu Woyera amene mukhale patsogolo pa china chilichonse, lolani mizimu ya abale athu kuti ikause mumtendere, mu dzina la Khristu Yesu mfumu ya moyo wonse, amen. Aleluya! Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Your Excellency, ndithokoze kwambiri atsogoleri onse amipingo amene atipemphera tsiku la lero. Tsono nthawi inonso ndi nthawi yabwino imene tikufuna timve mayimbidwe, ndipo tikupempha Chisisimuso Women Choir kuti atidalitse ndi nyimbo imodzi. Chisisimuso Women Choir, nyimbo imodzi. Mogwirizana kuti osalafe tipeze mtendere. Timange Malawi mtima umodzi, tisachite mantha, tidalire Yesuyo, popeza ndiko kuli mayankho. Muzipachisoni pokumbukira za ntchito yabwino ya abalewo omwe anataya moyo pofuna mtendere. Modzichepetsadi tiwapempherere. Muzipachisoni pokumbukira za ntchito yabwino ya abalewo omwe anataya moyo pofuna mtendere. Modzichepetsadi tiwapempherere. Sanachite mantha pamaso pa atsamunda, sanadere nkhawa za moyo wawo wa m'dziko. Anagwira ntchito mogwirizana kuti osalafe tipeze mtendere. Timange Malawi mtima umodzi, tisachite mantha, tidalire Yesuyo, popeza ndiko kuli mayankho. Sanachite mantha pamaso pa atsamunda, sanadere nkhawa za moyo wawo wa m'dziko. Anagwira ntchito mogwirizana kuti osalafe tipeze mtendere. Timange Malawi ndi mtima umodzi, tisachite mantha, tidalire Yesuyo, popeza ndiko kuli mayankho. Haleluya, haleluya! Tithokoze kwambiri amayi chifukwa cha nyimbo yanu yabwino. Okondedwa, tisayiwale mutu wa chaka chino umene kuti "Come to me and I will give you rest", bwerani kwa ine kuti mupumulisidwe. Choncho, Your Excellency, nthawi ino mundilole kuti ndiyitane Abusa James Chapola kuti atiwerengere mawu. Abusa James Chapola abwere tsogolo kuno kuti atiwerengere mawu. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imene Mulungu watipasa kuti tikhozanso kusonkhana chipinda chino. Ndiwerenga mawu a Mulungu kuchokera ku buku la Mateyu chapter 11, kuyambira verse number 28 kulekera verse number 30. Mawu osogolera akunena kuti "Goli lache la Khristu". Verse number 28: "Izani kuno kwa ine nonse akulema ndi akuthodwa, ndipo ine ndidzakupumulisani inu. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, chifukwa ndili wofatsa ndi wodzichepetsa mtima, ndipo mudzapeza mpumulo wa miyoyo yanu." Verse number 30: "Pakuti goli langa lili lofewa ndi katundu wanga ali wopepuka." Mulungu wodziwa kudalitsa adalitse mawu. Kwa iye ukhale ulemu ndi ulemerero wa nthawi zonse. Amen. Opitirira mayimbidwe athu, tipemphe Mpachika CCAP kwaya kuti atipase nyimbo imodzi. Mpachika CCAP kwaya, nyimbo imodzi. Anamenya nkhondo napambana kutipezera tanife. Ufulu, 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 kutipezera.